Intinya selalu bersyukur dan siap rezeki kerjaanmu apapun itu. Masuk. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel Andre Official. Kali ini saya sedang berada di Jalan Sor GBLA. Katanya guys, sekarang tuh ada Dalacutes ya ke Aljabar. Oh ya, terus tadi teh di parkiran BT ada Jasper ya. Nanti kita akan ngoyot Dalacutes, kalau enggak ngoyot sama Jasper juga ya guys. Oh ya, jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe ya. Apa saja keseruannya, saksikan terus videonya.
Nah guys, jadi di sini kita sudah sampai parkiran Cial Jabar ya. Di sana ada 3 unit sahabat, terus di sini Janggule Dalacute ya, yang tadi kita oyod gacor habis ya Dalacute ya. Nanti kita pulangnya ngoyod lagi Dalacute ya. Ayo guys, jangan lupa di like, komen, share, dan subscribe ya. Apa saja keseruannya, saksikan terus videonya.
guys. Tolong.